Estudante husi Fakuldade Medisina UNTL akuza katak dosente sira halo kobransa ba estajiáriu sira. Liuhusi konferénsia imprensa, estudante sira husi Fakuldade Medisina UNTL alega katak dosente sira halo kobransa iha fakuldade, molok estudante sira bá halo estájiu. Estudante sira mós akuza katak iha dosente ne'ebé halo asédiu hasoru maklotak balu. Rua, dignísima dekana Fakuldade Medisina i Siénsia da Saúde, Profesora Doutora Lídia Gomes, hatudu nia inkapasidade no sai protetór ba profesór balun ne'ebé pratika kazu asédiu seksuál, kobransa ilegál no violadores normas UNTL nian. Ida-ne'e hatudu katak dekana rasik admite atu kazu hirak-ne'e akontese. Maske ita-nia prinsípiu, valores no regulamentu sira bandu atu labele akontese iha universidade. Hafoin konferénsia imprensa, estudante sira hakarak blokeia, taka kartás iha odamatan no hakarak blokeia dekana Fakuldade Medisina ninia gabinete, maibé estudante sira husi departamentu parteira impede asaun ida-ne'e. Ho akuzasaun husi estudante sira-ne'e, jornalista GMN hakarak halo konfirmasaun ho reitór UNTL, maibé lakohi fó komentáriu. Depois ko'alia ho dekana. Antes ne'e estudante foun sira mós halo ona protestu kontra Asosiasaun Akadémika Estudantil, tanba kobra maklotak sira la tuir regra UNTL nian. To'o informasaun ne'e fó sai, GMN mós seidauk konsege konfirma ho dekana husi Fakuldade Medisina. Lamberto da Silva, GMN.